Oh. Sur les sentiers des bois, où les chênes sont si familiers, je rencontre le renard, le cerf et l'aigle au plumage fin, animaux de la forêt, des montagnes, du ciel et des rivages. Esprit de la nature, de notre monde, qui sait, sont tous présents ici avec l'arbre sacré qui porte en lui les espoirs de toute vie, mais avec les ancêtres, avec Walter Macrae qui en son époque quitta Garrymore, Rossé, le bord du loch Perrol pour travailler à Portree, puis quitta l'île de Skye et l'Écosse pour venir en France, en Bretagne, à Brest, à Quimper, avec des travaux marins et agricoles, pour toute espérance et tout horizon, avec Augustine Bonamour, mon arrière-grand-mère, arrière-petite-fille, du pays bigoudin, où elle a grandi avec ses parents Léontine et Joseph, ainsi que son grand-père écossais en kilt, tartan jaune et fleur avec le repaillage des chaises, les vaches gardées plus jeunes, les copines du marché de Pont-l'Abbé et les chahutages dans les rues de Quimper, les contes, les travaux, les chants et la langue bretonne durant les veillées et les nuits d'hiver. Les mères au cœur si doux qui, en son temps, protégea ma mère, Sylvie Mahé, à La Rochelle, avant de l'emmener avec elle pour le pays bigoudin, où la vie s'écoulait doucement dans un quotidien paisible. Elle, la bigoudaine qui perpétua la tradition druidique de la famille, jusqu'à ma mère et puis jusqu'à moi ensuite. Tout cela, tous ces souvenirs et l'esprit des ancêtres sont ici avec nous par les eaux si pures et le feu purificateur du puits sacré. Aujourd'hui, ici, tous, avec mon mentor et devant les trois kindreds, nous allons procéder à mon ordination avec les épreuves et les histoires de la famille. Dans la continuité de la filiation, de la tradition, le parcours était sinueux, me réservant parfois des surprises. Le chemin parsemé de cailloux et de visages grimaçants. Maintenant que la belle saison et que l'éclat doux des jours d'été reviennent en Bretagne, que la brume matinale arrose doucement les vallées derrière nous et les oiseaux chantent de nouveau dans les monts d'Arrée. Je vais prêter le serment sur la faucille du Druidi. Me a vo lakaat ma daouden war skouezenn an Druizelezh. Ensuite, moi aussi, j'irai couronner, couronner de fleurs d'or et de roses douces pour voir le feu druidique sur la colline la plus haute. Amañ, e-barzh ar mor ez eus dour, se zo gwir. E-barzh an tan ez eus ur flammennoù, se zo gwir. E-barzh ar c'hoad ez eus ur wezenn, se zo sakre labour zo, e gwir. Me a zo bet deuet amañ evit enorin hon sevenadur, hon spered hag hon breudeuriezh. Pa vez herr war an dour, n'eus ket en enebourien vihan. Me a oar da-unan emañ amañ. E-kreiz emaint labourerien Vreizh. E-barzh hon c'halonoù ni zo evel labourerien Vreizh ivez. Kalz labour hon deus ivez. Al labour zo, labour-se zo awenañ ac'hanomp gant al liderezh-se. Dastum a raent hor relegoù e-giz an dreokfenn diouzhtu. Levenn a ran an avened bremañ. Awen a vo ganeomp. Dieu des bardes, inspirateur des scaldes, roi des mers, des montagnes et des champs, vagabond des bois et premier des pendus, borgne, sage et maître des corbeaux, apporte-nous de l'inspiration, et parmi cette inspiration, la force provenant de la splendeur des runes pour ce rituel. Seigneur à la langue d'or et divin buveur d'hydromel, dompteur de harpe et de chant, que la lyre de l'inspiration bardique t'accompagne pour que tu puisses nous inspirer d'une belle façon durant ce rituel. Que les puissances de l'Awen soient avec nous, puissances Puissance de l'inspiration qui nous accompagne durant ce rituel druide. Puissance du feu, lumière d'Odin, voix du feu et de sagesse. Puissance du puits d'Urde, ou Drabur, voix du puits d'inspiration. Puissance de l'arbre sacré, de branche, de la sagesse, voix de l'arbre sacrée. Aux forces de la sagesse nordique, qui sont concentrées dans l'Awen, venez dans le sanctuaire de nos cœurs. Odin et Braga, dissipez le Me a vo adkrouet ar c'hosmos diouzhtu. Amañ e-kreiz an holl. Dirak an tan hag a zo evit ur vougenn-se, ar puñs evit ar bolenn-se hag ur wezenn evit ar barr-se. Tout zo sakr. Ivez ez eus ur porzhier. O gortoz emañ evidomp. Emañ o vont adober hon c'hosmos-mañ. Da gant, da gantañ, ret eo din prentin an dachenn hag a oa prentet zo c'hoazh. Me a vo krouet ar c'hosmos gant hon relegoù gouzelezh. An tan-mañ dont da vezañ sakr evel un tan-tan e Breizh gwechall. An dour-se a dont da vezañ sakr evel ur feunteun veun e Breizh gwechall. Ar ar biler-mañ dont da vezañ sakr evel ur wezenn derv diouzhtu. Ma vefen plaen ha kompez e vefe gwelloc'h. Kosmos zo ken brav. En a welomp war an daol-sakr amañ. Du-mañ eno kenetre an tan, an dour hag ar wezenn. Selaouenn-me. Setu. Gant hon c'hod a vez graet ar c'hosmos-se, roet 'm eus an hentoù gouzelezh amañ. Bremañ ezhomm 'm eus ur porzhier evit ma fin. Tor, deus 'ta mar plij, deus 'ta amañ. Gant da neurzh ha da morzholudeg, te a vo graet an dor gant ar vougenn-mañ e-barzh al letern ivez. Hag a zo un tamm sakr ha gant ar c'hoateur, ar c'hoateur n'eo ket ur c'hoateur, ur bolenn-se hag a zo sakr, evel un dour sakr. Ret eo deomp echuiñ gant ar wezenn pe ur bilañ. Kement-se holl hon relegoù ha hon c'hosmoz-se. Trugarez dit, Thor. Ezhomm am eus da sikour evit digoriñ an dorioù. Thor, glevet a ran ac'hanout. Digeriñ a re an nor gant ar morzhol da spered ha da urzh. Goude-se, ur gouestladour a rin evidout. Thor. Lez an dorioù-dal zo bet digoret. An dorioù zo digoret bremañ diouzhtu. Thor, sikouret ez poa din gant al labour-se. Emaon o vont da veajiñ er groazenn etre ar bed hag a gant ar Valkirienned dreist-holl. Mat e oa un drouiz norzh e mod-se tremenomp dre al lid drouizel gant an drouiz-se asambles evit ar fin. Trugarez dit evit da sikour, Thor. Pezh a ran an aberzh-se. mar plij, Thrud, evit sikourez din da enorin hendadoù ar c'horriganed hag a tudennoù sklaer bremañ. Thrud, mirout a rez gwenodenn drouized evidomp ivez. Thrud, mirout a rit ar raven-tour a Andrew Fein dreist-holl. Degemer ganeomp hon Thrud ha Tuta Valkiriened anaberzh Piv me, kerent meur an drouized. Klemen a ran furnez an hendadoù kozh evit al liderezh drouized-mañ dirak amañ. Ar puñs sakr emañ o labourat hiziv lidañ a vezañ e-pad an devezh hag e-pad an nozvezh hendadoù kozh degemer ganeoc'h an aberzh. Selaouen-me kerent meur an drouized. Kleven a ran gant speredoù ar c'horriganed marzhus evit al lidered drouizel-se dirak ar wezenn sakr emañ o labourat hiziv dindan a vezañ e-pad an devezh hag e-pad an nozvezh korriganed marzhus degemer ganeoc'h an aberzh amañ Selaouen-me, kerent meur an drouized. Kleven a ran hud ha tudennoù sklaer evit al lidered drouizel-se dirak an tan sakr emañ o labourat hiziv lidañ e veze e-pad an devezh hag e-pad an nozvezh ha tudennoù sklaer degemer ganeoc'h ma hini aberzh. Amañ. Lakañ ar profoù-se. Ma prière des êtres de l'occasion, pour mon ordination, marche doucement le temps des pensées et des recherches, le temps des réflexions et des échanges qui ne finissent jamais, le temps de la formation et des études. Pareil, petit à petit, petit à petit, voici venu le temps de l'ordination. Le druide, c'est un chef religieux de la religion des Celtes, membre du clergé antique avec des représentations de ce clergé dans chaque culture indo-européenne. Mais alors, suis-je un druide? Un driorc? Un druide? Un gossi? Ou un escobendero? Je pense que je suis un peu de tout ça à la fois. Aujourd'hui, j'honore mes divinités de foyer, Thor, le gardien des portes et le protecteur, un modèle de courage et d'altruisme et de persévérance à mes yeux. Et Freya, la gardienne du foyer, de la beauté et du seil, un modèle de magicienne, de protectrice et d'amour, de la maternité et de la fertilité. Et Odin, le roi d'Asgard, le sorcier, chaman, magicien. Son rôle de chef, si inspirant, est le père de tous, que sa sagesse m'accompagne toujours. Je pense aussi à d'autres divinités comme Tyr, Vor, Vidar, et j'honore les divinités qui ont mon feu. Il est courant qu'un gothique veut consacrer son existence à une divinité spécifique. J'ai déjà consacré la mienne maintes et maintes fois à Odin, Freya et Thor. Dans ma culture de foyer, je suis nommé différemment pour cela. Odinsgodi pour Odin, Freyarsgodi pour Freya, Thorsgodi pour Thor. Je leur accorde toute ma confiance et ma fidélité, fraternellement et courageusement, avec eux qui m'accompagnent sur mon chemin, dans le druidisme. J'ai marché sur un chemin accidenté, et ma voie est plus claire maintenant, avec la détermination. consacrée ici avec mes dieux de foyer sur la voie du prêtre. Aujourd'hui, une étole de confiance et d'amour sera enroulée autour de moi. La confiance et l'amour des amis, ici. La confiance et l'amour de la famille, ici. Et la confiance et l'amour, de loin ou de près, avec les dieux et le triple Kindred. Une étole sera enroulée autour de moi. La confiance et l'amour de Freya et des esprits de la nature qui protègent. La confiance et l'amour d'Odin et des ancêtres qui nourrissent de leur savoir. La confiance et l'amour de Thor et des êtres brillants qui nous apportent un profond soutien. Aujourd'hui, une étole de soutien, de protection et de savoir. Le soutien des espoirs, le savoir des joies, la protection à travers la douleur et le chagrin. J'enroule aujourd'hui avec Freya, Odin et Thor une étole d'amour et de confiance autour de moi. J'enroule avec mes amis et ma famille aujourd'hui une étole de soutien, de protection et de savoir. Je le laisse, je laisse mon destin à vos soins, Freya, Odin et Thor. Acceptez maintenant cette offrande. Et Morganor, vraiment, un abergement. An dadou, an vete, druizet, an druizet. Nag en eus ar bern profour ac'hanor e barz ar c'hesten sakr e barz ar c'hesten sakr en orin ar raimp deor e-pad al lid-se ha dastumet on peus asambles evit soñjal ac'hanoc'h ni zo ur vreudeuriezh e-barzh an hengoun an Norzh Kerent-Meur en orin a ran deoc'h Kerent-Meur ur c'hemennorin a ran deoc'h Kerent-Meur degemer ganeoc'h an aberzh-se. Tamm c'hoazh ganeomp. Gerc'hat emañ evit ar rastum. Penaos 'ta mesket ar runoù ar wech-mañ? Gerc'hat emaon evit ar runoù. Ar c'hentañ a zo evit an tudennoù sklaer. Kentañ zo al loar. This is a week for the moon. Voilà. English, it's The Black Moon, the Full Moon, Shadow